Te hari nui, te whānautanga mai a Īhu Karaiti. Ko Meri rāua ko Hōhepa tēnei. E haere ana rāua ki Pēterehema. E korikori ana te pēpi, e Hōhepa, te kī a Meri. Engari, ki pai te pā. Kahore he rūma i te whare, kahore hoki he rūma i Pēterehema. Engari rāua mō te whare kararehe. Ka pō te ao. Ka puta mai ngā whetū i te rangi. Mū! Mū! Te kī o te kau. Mē! Mē! Te kī o te hipi. Hīho! Hīho! Te kī o te kaihe. Ka noho! Ka noho! Kātahi ka tūmeke te kaihe. Ka kata te hipi. Ka ngū te kau. Wē! Wē! He aha rā tērā ngana? Te whakaaro o ngā kararehe. He pēpi! Kua whānau mai te pēpi hou. Ki roto te kono e moe ana. I roto whare kararehe. I raro whetū a Io. I runga muka Ko tōna ingoa ko Īhu. Ka waiata ngā anahera. Kia mīharo, kia koa, kia hari! Mīharo! Ka tae mai ngā hēpara me ō rātou hipi. Ka tae mai ngā tohunga me te mau taonga. Ao ake te rā, ka haere mai te tini me te mano kia tūtaki i te Tama a te Atua. Ko Īhu Karaiti te hari nui, te tohu o te rangimārie.